Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal te ner kɛ, malɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn a ba ŋui̱ ɛ kɛn ɛ nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal ala General Mary Yaŋ Dɔw ba bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti dämɛ tɛk kɛ advice mi soba. Tɛk kɛ advice mi soba. Advice den ɛmɛ wëë kä nɛy tin kɔn ɛ te kä social media bä ruac kɛ dup da̱a̱ rɛw. Kɛ ti kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Cä yɛ ner kɛ malɛ kä cä yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ cäŋ kä 15 kɛ luny jɔw thiaŋ. Ji̱ ram mi ci video wä run ciɛ jiɛ cä mal dhɔaaran ca lat ni mɛ wä run kä kɔn. Ɛn te mɛ thiaŋ kä ŋä kä ɣac thiaŋ ɛ thiaŋ bä rɛy wecdan kä Africa kɛɛliw. Cä bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ la ɣöö luɔc luny ni ŋän jɔw kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ tɛk kɛ nɛy te ba advice. Ruac ɛnan ɛ ba lat ba lar kɔn ji̱ media. Ŋän la lat ɛ jɛn i̱ ciaŋ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ wec gua̱a̱r cä lo̱ŋ ni ɣöö lat nan ɛ lät kɔn ɛ cä lar ɣöö jiäkɛ. Lat ɛ jɛ kɛ kui̱ nɛn ɛ tin kɔn tin diet tin te nänä. Kɛnɛ ta̱a̱ community kädan ɛ nan. Ala raan mi nanɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Jɛn la bɛcɛ kä jɛ ɛlɔ̱ŋ la lenyɛ ram mi nanɛ te thi̱n ɛ nɛn jɛ. Ti kɔn ti tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Ala da̱k ɛ nanɛ ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran ca lat ɛ wur jäŋä. Cäŋ kän kɔn ɛ nyuɔ̱th kä social media ŋa̱ckɛ jɛ pa̱ny ɛ wä dhɔr ɛ ca dä. Ni cäŋ ɛ danɛ canɛ mac canɛ nɛn rɛy dho̱ri diaal tin kɔn ɛ cɔal kɛ dho̱r lɔɔkä. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö ciɛ nan ca däk, ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛn caap kɔn ca kä juɔc rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Tɛkɛ mistake mɛ lät yɛn nan tämɛ yɛn ɛ kɔn la journalist ni ciɛ yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn rɛy lɔɔkä. Tin diaal kɔn ci jiɛ cuarɛ kɛ nyuɔ̱th kä social media. Ala ta̱a̱ nan tekɛ yɛ ciɛ yɛn ta̱a̱ la tekɛ lɔw. Ta̱a̱ nan ci pay tekɛ yɛn tämɛ ciɛ ta̱a̱ nan la tekɛ lɔw. Kuɛ ta̱a̱ nan ci kay kɛ yɛ kä social media kuɛ reduce kɛ kui̱ nɛn kun te nan. Ni kä gaat ti kɔn i̱ ca nä. Kɔn ma te kɔn nɛn tämɛ kɔn i̱ ti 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 ruac kɛ thok ɛmɛ ti ca nɛ ŋa̱c ɣöö do̱ran cɛ thuɔ̱k. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö kɛn wuni tɛ kɔn ɛ canɛ dap ciɛ gaat diaal kɔn ɛ canɛ dap cɔw kɔn tin kɔn ɛ dap kɛ kɔn gaat. Gaat manä kɔn ɛ ca dap kɛl kɛ kɔn kɛn ca kɛ nä. Mi luɔ̱n ɣöö ji̱n puɔ̱nyni mi ti gua̱a̱ mi nan. Kä ken raan nu ken yɛn ŋa̱c ɣöö cɛ tɛɛth rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛn tämɛ jakä nɛy ti ŋuan kä ɣöö li̱wkɛ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱rkɛ video ni naath ciɛ jɛn pua̱nykiɛn thuɔ̱rkɛ naath bakɛ la̱th kä social media. Please liɛmä yɛ. Liɛmä yɛ yɛn i̱ diaal kɔn te kä social media, especially yɛn nɛy tin kɔn te rɛy lɔɔkä. Mi te rɛy lɔɔkä wanɛ mɔ cɛ jiääk. Cɛ jiääk cɛ pek kä mi ci jiääk cɛ cop. Kä ɛn tämɛ näk ɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ti la nuääri ciɛ näk ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r tin kɔn i̱ lo̱k kɛ min lat kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Bi riet ɛn ɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ ni nɔmba wä kä dämaar ni puɔr ruɔt, puɔr ruɔt. Lät ti kɔn i̱ lät i̱ kä köpɛ kɛ lät ti gɔw. Lakin cɛ cop kä kä mi jiääk ɛn täämɛ kä social media. Tɛkɛ ti ci dee cop kä social media. Kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn pa̱ny kɔn canɛ rɔ bi nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ tɛkɛ mi nanɛ te nhiamdan i̱ cɛ kɔn tiam. Cuanɛ naath cuanɛ kɛ thur kä banɛ kɛ la̱th kä social media banɛ lä ni ɣöö ci naath cikɛ cop bakɛ nyuɔ̱th naath ti kɔn ɛ la̱t UN. Ɛn tämɛ jakä ja̱a̱ŋ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋa̱thkä jɛ puc ca naath ca kä dääk kɛn. Kä tuɔɔk ni jɛn ɛn ɣöö jɛn in dhɔr puɔ̱nydɛ mi cɛ rɔɔdɛ rial ɛn ɛmɔ kän gaat tin kɔn in cal kɛ gaat cieŋ. Kɛn pa̱nykiɛn kän kɛ ni nyuään. Gaat ti kɔn in cal kɛ gaat cieŋ ɛn ɣöö ca nɛy ti kɔn rɛy lɔɔkä ca kä däk. Cɛ luni ɣöö jɛn ca lɔw ca kä thuu. Cuarɛ na moc kɛ nyuan kä cuarɛ na cuarɛ kɛ näk yɛn i̱ tin kɔn te cäŋ. Gɔaa ɣɛ puc ɛn ɣöö dee yɛn ɛ la̱r naath kɛnɛ kɔn ɣöö cuckɛ. Lakin a ci cop kä käth mi ciek kɛ ɣöö jɛn banɛ tin jiäkiɛn banɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱th li̱w na. Please and please. Amäni ji̱n kuäärä la commissioner wec kä Köpɛ kä ni control kä tɔ̱tɔ̱. Jɛn bä kä nɛy ti kɔn tin jäl gua̱a̱r nanɛ jäl kɛ thi̱n ɛn täämɛ te ruac thokdanɛ dee kä bä wä enemy kɛ ɣöö jɛn ca location diɛn ca ŋa̱c. Cuarɛ wec thur kä te yɛn rɛy lieth. Cuarɛ na thur rɛy duel wal kä cuarɛ nɛy tin kɔn ɛ la da̱a̱k cuarɛ kɛ thur thäri jiɛn kɔn tekɛ thi̱n, please. Mi näk yɛ jɛn känɛ ni thuɔɔk ŋuɔ̱t ɛ tɛk kɛɛl kä yɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä dee jɛn bɛ cop kä Köpɛ mi wee wä nyan kɛ piny derɛ go̱o̱rɛ bɛ use kɛ nhial. Te ɣöö kɛ mi cɔal kɛ GPS min use kɛnɛ ɣöö jɛn ɛ nak kɛnɛ naath, please. tekɛ riet mi ci kɔn la̱t cäŋ ɛ dan Puɔl Bi̱i̱. Mi ci go̱r curi yɔal kä social media curi lanɛ kɛ thok mi liɛŋ kɛ di̱t. Ɛ lan mi gɔaa lan ɛn ɛ lätdɛ cä yɛ lo̱k lakin tëëkɛ ti banɛ avoid ɛn täämɛ ti banɛ la̱th piny. Wi̱i̱ lɔɔkä Canada. Wi̱i̱ lɔɔkä ŋuɔ̱t ɛ bumɛ. Ɛ ɣöö ca wuni kɛ ti kɔn i̱ ca kɛ näk ka̱n Lɔw Joc. Ka̱n dhɔr lɔɔkä Banjaŋ. Ŋuɔ̱t kɛ mi tekɛ tekä kä ŋuɔ̱t kɛ mi gaŋ kɛ gaatkiɛn. Gua̱th ɛnɛn ɛ cikɛ wä thi̱n kä Lɔw ti kɔn cikɛ wä rɛy lɔɔkä. Kä bɛ rɛy lɔɔkä. So la̱tdɛ jɛ määth. Cɔalɛ UN humanitarian bia cɔl kä bia kɛ wä nyuɔ̱th naath. Cuarɛ na nyuɔ̱th kä social media mani yɛn gaat kɔn jäl dɔɔr kä Laŋken. Jiäkɛ mi nan lät yɛn a kɔ yɛn te yɛn rɛy ko̱r kɛ enemy. Cia direction cia thämɛ tämɛ dee yɛn gaat kɔn ci kään. Tin gaŋ kɛ gua̱nikiɛn kɛnɛ gaat manikiɛn dee yɛn a jakä na̱k kɛ kɛ. Jiäkɛ mi lät yɛn a cä gɔaa. Jiäkɛ mi lät yɛn a cä gɔaa, please kuɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. La ka dap kɛn gaat rɛy köör. Pay kɔn dap rɛy köör ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ni mëë kua jɛ go̱r in kumɛ Jinub Sudan go̱r kä jɛ kɛ muɔ̱nɛ ni. Kä go̱r kä jɛ kɛ muɔ̱nɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nɛy tëë cam kɛ muɔ̱n ni kɛn kɔn nak kɛ civilian today. Cuarɛ kä jakä bikɛ feel proud. Kä kɛn pa̱nykiɛn mi la̱tkɛ kɛn kueckɛ ni mi la̱tkɛ. So mi nanɛ lät yɛn ɛ näk ɛ naath ɛ tämɛ kä social media. An cua lɛ kuäär ni John Wi̱i̱ Yual Lul. Ɛn ɣöö lɛ ni la̱t ɛmɔ kɛ ɣöö nɔmɔ tämɛ ɛ näk caap. Ruacni kɛ journalist ni tin kɔn te rɛy dhɔaar kä Köpɛ. Ruacni kɛ journalist ni diaal tin kɔn amäni gaat diaal tin kɔn te kä Nyirol County. GPS lätdɛ. Bä luni kɛ gua̱a̱th ɛnɛn ca yɛ mi ca thur ŋot ɛ still dee ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th ŋuan cap thi̱n. Dee rieydiɛn derɛ jiɛɛn kä derɛ naath derɛ kä wä bä. Ɛn nɔmɔ ci ŋut tuɔɔk cia location cia thop. Min dɔ̱ŋdiɛn kä naath dakä kä naath cop kä ta̱a̱ nan kualɛ use tämɛ ja̱a̱ŋ. Kä naath dakä kä naath cop ɛ gua̱th nan kä ɣöö rɛy lɔɔkä mi ca cuath kä ka̱n Köpɛ cuath ŋot ɛ still bi Lɔw nyuur. Ciɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw ca cuath ni rɛy duɔ̱mni. Kärä na moc kä nyuɔ̱n. Gua̱th ci kɔn ni ca cuath ciɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Ɛn ɣöö ca Walgak ca cuath kä na cop kä yi̱i̱ dit. Ɛn ɣöö ca wa̱a̱di ca cuath kä na cop rɛy dho̱r diaal ciɛ kɛ rim. Ɛ ɣöö jɛn i̱ ca dhɔr mi cɔal kɛ Pieri ciɛ dhɔr mi, ɛ ɣöö ca dhɔr mi cɔal kɛ Patha ca cuath kä na cop kä ka̱n rɛy ciɛn da̱ŋ di̱t ka̱n i̱ cuath ŋot i̱ still bi na tuat i̱ tɔt. Nɛy ti kɔn ti nyieeny kɛ Lɔw jɛn cikɛ ciɛ thok duel kɛl. Ko̱ri ca kap rɛy lɔkä ka̱n a kap rɛy dho̱ri diaal. Kä mi ŋot kɛ kɛn tämɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw ŋot kɛ buɔ̱m a tekɛ tekä a buɔ̱mdiɛn. So cuarɛ kɔn moc kɛ nyuan kä cuarɛ nɛy ti nan cuarɛ kɛ näk. Thilɛ mi ci tuɔɔk. Cuarɛ na näk kä social media bia di̱t kulɛ näk gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n ba ŋa̱cni ɣöö cɔw cɛ da̱k. Ciek kɛ mëëdan ɛ kɔn gɔ̱a̱r raar cieŋ ɛ dan ɛ ci wec lɔɔkä ku da̱k lo̱o̱k wec lɔɔkä däŋ wɛ kä ŋot wuni lɔɔkä tekä. Nyɔk yɛn ɛ nyɔk ila wala yɛn ka läth gua̱a̱k kɛɛl ba kä thur. Kɛn wuni diaal kɔn nakä nakä kä gaŋ cieŋ. Palɛ jiɛk ɣöö jɛn bia kä nyɔk ɛ käm raar kä social media kɛ wɛy lät yɛn ɛ ciɛ ganun jiäkɛ. Tɛkɛ rɔ̱diɛn mi kui̱c jɛ ɣöö ca ra̱a̱ŋdɛ ca näk ba wä nɛn ni jɛ kä social media bia kä käm raar ɛ ŋuan ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ci thousand of people cikɛ li̱w. Kä li̱w ni wuni köör. So ŋän nɛmɛ ba raar kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca gui̱n kɛ gua̱a̱mɛ ci bäär kä thilɛ ram mi bäk raar kä Köpɛ mi yual. Ɛn tämɛ näk yɛn rɔɔdun. Pälɛ thuɔ̱r nɛɛni diaal kɔn ca nɛɛkiɛn ca kä näk. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ca kä näk kɛ ŋuni. Mi tëëkɛ mi lua̱kɛ ni nɛy tin kɔn in cal kɛ ji̱ cuc yä ba thöp kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan in thöp kɛ ni jɛ. Please and please. Yɛn ji̱n in ti kɔn te kä Köpɛ cä yɛ warning. Mi lät yɛn a ciɛ mi gɔaa ɛn tämɛ. Mi lät yɛn a ciɛ mi gɔaa. A wä ni gaat tin kɔn in te rɛy duɔ̱ɔ̱p bä tin kɔn in jäl ɛn tämɛ. Tin wëë rɛy dhɔaar mi cal kɛ Nyirol. Kä gua̱a̱th ɛnan a cä bi dɛ mention. Palɛ thurudun kɛ rɔ̱ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ ɣɔ̱k. Kɛ ɣöö enemy ja kɔɔrun. Mi jäl yɛn a jäl yɛn dɔɔr kɛ män kɛ gaat kɛ gua̱th ti kɔn jäl a thi̱n jal a bitdä. Kuɛɛrä lɛ thur nyuuth yɛn rɔ ŋa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋäc jɛ wä ca yɛn nä. Lakin cot yɛn a problem dun. Kɛ wä kä nɛy ti kɔn nakä yɛ kɛn kä gaat dhuaar. Ŋut i̱ cin location ɛn ba ka̱m nɛɛkiɛn kä ba yɛ wä nyɔk kɛ mi nakä yɛ. So nɛmɛ cɛ bɛ jɛ jiäkɛ. Wuni diaal kɔn i̱ ca ni rɛy lɔɔkä. Thilɛ ram mi pa̱a̱rkɛ. Ko kɛn ca kɛ näk wänä gaŋkɛ ni mun ɛ kɛn. Gaŋkɛ ni gaatkiɛn. Kä kɔn män diaal ca kɛ gaat kɔn ci nɛy kɛ dap thil ram mi wiee. Kɔn nɛy diaal tin kɔn in ca cɔw kɛ nɛy diaal kɔn in ca cɔw kɛ ca kɛ näk thil ram mi wiee. Kɔn nyier diaal ca gaat manikiɛn ca kɛ näk thil ram mi wiee. Kä wä mäni ɛn tämɛ wiee ja̱a̱ŋ bä. Wuni ti kɔn tin ca näk. Mäni ɛn tämɛ wiee ja̱a̱ŋ bä. Ca na näk kɛn. Ca kɛ näk wänä. So pal ni jɛ wä banɛ kɛ nyɔk kɛ käm raar a banɛ nyɔk kɛ mi lät kɔn ɛ i̱ kuanɛ kɛ cia kä social media nyuɔth kɔn ɛ ca piŋ mi ni nɛ ca näk ŋa̱c kɛ jɛ wä ca kɛ näk kɛ wuni. Ɛn tämɛ jɛn in duth kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ɛn i̱ bul ɛn tämɛ cia ja̱a̱ŋ moc kɛ bul kɛ nɛy ti kɔn i̱ ca thɔr. Lar kɛ jɛ ci lɔc jɛn ku tɛth kɛ ɣöö duŋ lɔɔkä mi nan ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ nööŋ kɛ Jinub Sudan kɛɛliw mɛ nööŋ kɛ jɛ rɛy lɔɔkä ŋot is still ka̱n lɔw puɔ̱t ɛ kɛn. Bor cär nan ca kap ɛ kɛn cɛ thousand of people te ca näk kɛ 2013 cɛ kɛ col. Bor cär nan ca kap ɛ kɛn. Kä täm ruac thokdan ɛ tekɛ män ja̱a̱n ɛ lath kɛ bi̱i̱ni ca̱a̱r ɛ jɛ ma cuar na puɔl. Puɔ̱ny Bor cär nan ca kap ɛ kɛn. Cɛ wuni ja̱a̱n cɛ kɛ näk. Cäŋ ni mi jɛ rɛy lɔɔkä mi nan thil ram mi jiäk lɔcdɛ kä na mot. Kä wä mi ci duɔ̱ɔ̱r lat. Jɛn cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lat. Please. Kuɛ thur na kuɛ päl kä social media because mi wä yɛn kä wä lat kɛ leni mi nan. Nɛy ti kɔn ba kä guɔ̱r kä köpɛ kɛ riey nhial. Kä ji̱n kuäär wec ni John Wi̱i̱ Yual Lul leni lat ɛmɔ. Journalist ni moc kä kɛ lat mi cɔal i̱ ɣöö kɛn raan ɛ duundɛ lätdɛ ŋäc jɛ. Ci nɛy ti bia cu ba cu nyuɔ̱ɔ̱n kɛ ci nɛy ti ri ben, ci nɛy ti ri ben. Nɛ mɔ lat mi dee kulɛ lät kä UN mi tɛk kɛ ji̱ UN ti ci ben dee UN kulɛ wä kä kɛ. Ciɛ lät media mi jɛ läth kɛ ni jɛ baŋ nɔ. Ji̱ mi lät rɔɔdɛ. But the thing i̱ pan nɔ jɛ. Ɛn tämɛ ci ja̱a̱ŋ a wä naŋ a la wä jɛn puɔ̱t kɛ ni jɛ buɔl ciar kɛ ni jɛ kɛn kä gurum ni kiɛn rɛw ni kɛn kɛ jɛ. Kɛ dhɔ lɔɔkä mɛ kään dak kɛɛliw. Ca rɛt in wun dhɔ lɔɔkä. Ɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ cop kä Padɔɔy ɛ mi ca lat kä history. Ca lat ɛ ɣöö yɛn pa̱nykun ɛ wa bikɛ cop kä yɛ kä Padɔɔy. Ɛn Padɔɔy nan ɛ cikɛ cop thi̱n tämɛ ka̱n ni bäl. Ŋot ɛ ni ɛn pa̱ny taŋ nya̱a̱n ɛ ka̱n ɛ cuath ɛ kɛn. Ca cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ɛn der kueer ɛmɛ tɔɔt ɛnan kä ruaadɛ. Ŋot ɛ dee rɔ ruec tuɔɔr ka̱n ɛ cuath ɛ kɛn. Ɛ mi dee na cu ba thi̱n ɛ bi na cu guiy la ti ci da̱k. Ɛŋu mɛ däk na? Ɛ lo̱ŋ mɛ däk na? So nɛmɛ kamɛ jɛ raar kä ci lɔcdɛ cɛ lëë thi̱n ɛlɔ̱ŋ because nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛ tämɛ li̱wkɛ. Li̱wkɛ kɛ pictures gan diaal ɛ kɔn ɛ kua cia kä social media i̱ ca nä. Kä li̱wkɛ kɛ gaat ti kɔn ɛ nɛnkɛ. Nɛy ti kɔn ɛ nɛnkɛ kä social media bia naath ɛ jiök ɛ ruacɛ lar ɛ jɛ ɣöö jɛn i̱ ca randä ca nä ŋa̱ckɛ jɛ ca naath ca kɛ nä lakin la nan ciɛ lan mɛ gɔaa. Ciɛ lan mi gɔaa. Ciɛ lan mi gɔaa kuɛ kap cuɔ̱ŋ. So jɛn mi ciek kɛ ɣɔn advice mɔ bɛ raar kä wɛɛk kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar kä ŋa̱t kä. Te rɛy dhɔaar kä köpɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ wä min ci tuɔɔk cäŋ jiäkɛ. Lakin kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ cieŋ ciɛ nɛy ti kɔn ca dap kɛɛl kɛ yɛ. Nɛy diaal tin kɔn ti nän ɛn tämɛ mi ci raan wä kä social media ɛ cɛ wä jiɛ. Ɛ la wä ruac naan ni kɛ thoŋ naath tin jiɛ diaal kɔn ca la̱th kä social media ti ca rɔ la̱t li̱wkɛ. Li̱w naath. Bakɛ kulɛ luäk ŋa? Ya? Bakɛ luäk ŋa? So ruac mɛ jɛ nan go̱rɛ ba lar kɔn. Min ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Min ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛ puc ɛ go̱o̱r dee nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä ci kuäär in thiec jay. Mëë ca ka̱m bɛɛr Jinub Sudan. Wec yɛ go̱rkɛ kɛ muɔ̱n ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri ca rɔ luec civilian i̱ wec nääkɛ. But jɛn thilɛ ram mi nyuɔ̱th kɛ kɛ min bä lar yɛ gɔaa thilɛ ram mi nyuɔ̱th kɛ ti̱ti̱. Ti kɔn nyuɔ̱th kɛ rɔɔdiɛn luc ni kɛn pua̱nynikun. Thilɛ ram mi nyuɔ̱th kɛ kɛ. Ku ɛlɛ mɔc ni ɛ nyuan ti kɔn ca rɔ ko̱w naath ɛ kɛn ti nak kɛ civilian ɛ kɛn nak kɛ nɛy ti thiɛm mi tekɛ kɛ. Gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n mi näk yɛ nak yɛ kɛ ciön mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ mi kun a make proud. Ciɛ wä tɛɛ mi ca lat ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ mi ku kɔn make proud. Thilɛ ram mi nyuɔ̱th kɛ kɛ cuarɛ mänkiɛn jakä köökɛ. Ɛ bikɛ kulɛ raw. Kä ci gaatkiɛn bä, kä ca gaatkiɛn bä ca kä nä. Bikɛ kulɛ raw wala wä ɣi̱i̱k kɛn ca nuääri ca kɛ ku destroy, ka̱n kɔn destroy yet ŋutdɛ. Ci nuääri a ji̱ käny kɛnɛ lɔw kärɔɔdiɛn. Ŋot ɛ tha̱a̱ŋ nuääri kɔ̱kiɛn ka thi̱n. Ci nuääri a lɔw kɛnɛ Pan Gak. Ŋot ɛ tha̱a̱ŋ nuääri kɔ̱kiɛn ka thi̱n. Kä ka̱n ni däŋ dhɔ nuääri ŋotdɛ. Especially dhɔ lɔw kä ŋotdɛ ka̱n ni däŋ kɛn. Advice ɛmɛ wëë kä ji̱ ji̱n puɔr ruɔ̱t ɣöö ku ti diaal ɛ kɔn ku kɛ reduce ti lat kärɔɔdiɛn nɔ. Ku kɛ päl. Ku kɛ päl kɛ kui̱ nɛɛni ku kä ku kɛ päl kɛ ŋäcni ɛ gɔaa thil ram mi nyuuth ti diaal ɛ kɔn lat kärɔɔdiɛn. Mäni yɛn nɛy diaal ɛ kɔn la yɛn gaat ɛ käm raar bia pekdiɛn bia lat. Please kuɛ gɔ̱a̱r kä social media kuɛ päl ɛ ɣöö bia jɛ lar ɛ pek ɛmɛn ɛ cɛ li̱w thok duël kɛ ŋäc kɔn ŋäc cikɛ li̱w li̱w ni wän ɛ wei ɛ kɛ li̱w. Li̱w kɛ kui̱ weidiɛn ka̱n kɛ nä wänä. Gaŋ kɛn ni manäkiɛn ɛ kɛn kɛ gaatkiɛn thilɛ wur mi la kɔn li̱w ni gatdɛ. Wuri diaal ɛ kɔn li̱w kɛ kɛ wä kɛn gaŋ kɛ gaatkiɛn gaŋ kɛ manäkiɛn ɛ kɛn. Ɛ kɛ li̱w. Kä ji̱n mac rɔɔdɛ kulɛ jiäk kula thur ni kä ma bikɛ kulɛ bä la̱r naath ca kä nä. Ɛŋu mi lɛɛli gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi lo̱k ɛ lɔcdu ŋä ci wee wä ba iwä nä kɛɛl kɛ kɛ. Ma la luäŋä ni ɣöö bikɛ kulɛ ka̱m raar bi nyuɔ̱ɔ̱ni kɛ naath kä social media ɔ. Kɛn gaat tiɛn ni kɔn nakä kä Salva Kiir Mayardit kɛ cuɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ tɛr mi bi thuɔɔ. Thilɛ duer mi ca duer ɛ kɛn. Ma kula luäŋ ni thuridiɛn bikɛ kulɛ ka̱m raar ala ɣöö jɛn bi kulɛ ciaani kä mɔ. Kun nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn te nän ɛ kukɛ lɛ nä. Ji̱n ti ŋu kä ŋu ci ködɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. A ŋu ci ködɛ bi wä piny. Kä nɔmɔ gua̱a̱mɛ näk wuni ni rɔɔdiɛn thi̱n. Bi par na kä social media ji̱n wur mɔ. Kä di ruŋ i̱ wä di wä piny bä ŋu ci wä piny bä ba ji̱ wä nä kɛɛl kä mɔ. Kä bi na wä nä. Jiäk. Cuarɛ män nyuan ni jakä ba tok dɔlɛ kɛn kä social media ko män ja̱a̱n ti kɔn rɛw kä social media cɔw kɛn kɛ nyuan. Cikɛ ciek a cɔw kɔn gaat kɔ. Cɔwkiɛn kɛ nyuan. Kä kɛ gaat nyuanni. Gua̱nikiɛn kɛ nyuan. Gua̱rä kɔ cikɛ nyuan kä gaat kɔ cikɛ nyuan kä cɔw kɔ cikɛ nyuan. Cuarɛ män nyuanni jakä ba tok dɔlɛ kɛn.